Ester wauhkataya sapta 2 bors 1 bara 23 ba kat. Wan Dawan Aisa Gâd, man luhpiam latwankira Jisas Kraist ninara tingki mai wisna. Yang nani kli man bilam painkira lamara aulna bara baha bila yamni hulikira ba wina yang nanira ai smalks diara nani ba tanka briaia. Man bilam ba, Dawanki, tara sa, tihu sa, tanka nani ba sin yukuwanra diara manas bara sa. Yang nani upla baku samtaim tanka pain briras. Ba mihta mamkabisna yang nani kupi nakra ba bukutma, bara yang nani sip kamna tanka briaia man bilam ba, Dawanki painkira. Umpira wan kaiks, help wan muns man bilam ba ra kasak lukaia bara man bilam ba kat yang nani wali daukaia. Ninam ba heben ra tasbara mayunan kabia ban kaiara. Amen. Yang nani kli Dawan bila painkira lamara aula sa, baha lika Ester wauhkataya ulbanka sapta 2, borska 1 ba wina 1 taura wabia. Yawan pyua luanra kaikan kan king tara Asuero, nina wala Jerjes, witin ai maia mairin Basti wal swin, witin paiwan balaia apia win ba tawan, witin ai maia mairin ba swin. Baha pyuara king nani ba witin mairin kumi baman briras kan, mairin ailal brikan king nani ba. Bara Basti ba mairin nani ailal ba tilara witin ba sut lalka kan. Bara king mairin baku kraun ba witin briwi kan baha king watla bilara. Bara nanara witin paiwan balras kan ba taka mihta wihta tara nani ba aisi kaikan king wal, bara yaka kli Basti ba ai pliskara bara kaia apia. Bara nanara nahara yawan kaiki kabia diara wala kum taki aula sapta 2 ra dimram taim. Bamna kaisa borska 1 ba aisi kaikaia. Naha diara nani luan ninkara king Asuero ba ai kupia baiwanka ba pat alahwan kan. Bara mika Basti dukiara ai kupia krawan. Naha mairka daukanka ba dukiara bara witin ba sin pat patkira kulkan kan ba dukiara. Yawan nara kaikisa, king ba baha sut daukan ba witin ai kupia baiwan kan ba mita daukan. Baku sin witin baha nani pyuara witin rum dinkan, wibia witin wain dinkan bara witin blakan. Sinska ba king ai sinska kat normal pali apia kan. Bara ba mihta witin ai kupia baiwanka sut wal mistik kum takan, bara witin luki kaikan. Mebi witin natka wala daukaia sip kan kra. Kuna king ba witin sika yakan ai waika bara apia kan, upla nani wala sin ai lamara brikan. Naha king tara Asuero ba witin waitna kum upla ailal wal ai kupia pliki kan. Dia kum daukaisa taim witin ai kupia pliki dauki kan. Bara ba mihta upla manas sin witin ra kupia kraukanka yabi kan ba wal naha lukanka na sakan. Ai maia mairin ba swiaia bara upla wala kum briaia witin watlikara. Mairin wala kum briaia Basti watlikara. Bara nara kupia baiwanka ba alahwan. Muihki latwankira nani, wan kupia baiwanka ba trabil nani ailal bri balisa. Upla ba dia mata saura daukisa. Ai uplikara dia muni saura munisa. Dia muni ai maiara, ai luhpiara, ai famalira, dia muni saura munisa. Kupia baiwan ba wina sika diara nani sut ba taki balisa. Ken ai kupia baiwan taka ai muihnira saura lukan bara ikan. Baku sin kupia baiwan ba sika diara kau saura nani wan kupia wina bal takisa, wan kupia baiwuia bara. Uplika bara munma kat man pain kama baku sin lukisma. Las kupiam baiwanka ba alahwan taim, luki kaikram taim, man bila wisma yang daukaia apia kapri ba dia muni daukri ki. Naiwa waitna ailal, naiwa silakra sa. Ai kupia baiwan wal diara daukaia apia dukia daukan ba taka mihta, naiwa silakra bara sa. Waitna ailal naiwa kahwa takaskan ai kupia baiwan wal diara kum daukaia lukata ba wal, naiwa kahwa takaskan krikri kat prawi sin bar sa. Waitna ailal ai kupia baiwan wal selp pruan sin bar sa. Mairin ailal ai kupia baiwan wal witin ai maia swin, waitna ailal ai kupia baiwan wal ai maia swin bara las kli tawi balaia munan taim uba let takan. Upla ailal ai maia mairin swin upla bila wali. Basti balaia apia win ba lâ tara nani luan tanka lika apia. Sakuna witin sip kan ba padin munaia. Kuna kaiks upla kupia kraukanka nani yaban ba wal, waitna ai karnika ba sin batahkaia apia lukanka ba wal, witin nara basti ba swin. Balaia apia win ba tawan baman ai maia ba swin. Diara wala nani daukan tanka lika apia. King Asuero ba witin Basti ra latwan pali kaiki kan, laik kan. Mairka bara witin want kan. Ba mihta sika witin kwin mairin mangkan kan ba ai maritka mairin baku. Sakuna nanara witin ai kupia baiwan taka mihta, witin baha sut daukan ba luan. Mahka fiesta ba danh takan. Naha sut takan na fiesta tara kum daukata ba tilara takan. Latwankira nani, upla ailal ai maia wal swin fiesta taka kum wina. Waitna ailal ai maia swin, mairin ailal ai maia swin fiesta kum taka wina. Waitna ailal ai maia swin, ai maia ra sin ikan sin bara sa kupia baiwan taka wal. Ba mihta man kupiam baiwbia taim diara ini pas daukpara. Efesus wauhkataya ra sin wan smalkisa, kupiam baiwanka kaka saura lika daukpara, an kupiam baiwanka wal yu dimpara. Baku sin wan kupia baiwanka ba Jems wauhkataya ra wisa Dawan mita yamni kaikras. Aisaia mapara yawan bila kaikaia sa, walaia mapara lika ridi kaia sa. Nara wai smalkisa, king kupia baiwanka ba alahwan. Bara luki kaikan pat sin mairin bara patkira kulkan sa, bara pat sin aisi kaikan sa diara wala daukaia natka apu sa. Muihki latwankira nani, naha na sari laka kum sa kuna baku sa. Naiwa upla ailal ai kupia baiwan taka wal diara daukaia apia dukia daukisi pat diman. Ba mihta Baibil wan smalkisa waru diaia laka ba saura. Waitna ailal waru din taka upla ikan, bla takan ai kupia baiwan sut wal prakan taim witin upla ra ikan sin bar sa. Ba mihta Sins Laka wauhkataya sapta 20, borska 1 bara borska 2 wal naku wan smalkisa kaisa ba ba aisi kaikaia. Wain blaka ba mihta trabil bukisa upla ra. Laya tahpla dih bara bin tara bukisa. Bara yaya baha nani mita watauki ba sinskira apia sa. Nara yawan kaikisa wain ba trabil bukisa. Waru diaia laka ba trabil bukisa. Bin nani bri balisa. Waitna wiria man bara sa waru dihki trabil bukras ba. Waitna ailal waru din bara ba taka mihta trabil ra diman. Ai uplika wal trabil ra diman. Ai maia wal trabil ra diman. Ai famali wal trabil ra diman. Kan witin daukaia apia dukia kum daukan ba wina ai purara trabil ba balan. Ba mihta waru diaia ba trabil nani brih balisa. Wain dadira nani tilara aikuki kapara. Upan papira gridikira nani tilara sin apia. Tahpla dadira wih bila maisira nani wal diara luha takbia bara, bara sringwaskira nani kwala kalwan man dimbia. Waru diaia laka ba umpira laka brih balisa, bara baha nani wal praupara. Wahma nani, tiara nani ansa ansara aiwalisma ba, bara aisa nani yapti nani sin aiwalisma ba. Ya ba satka dukia dauki nani ba, waru diaia laik nani ba trabil ailal bri balisa. Bara baku sin waru diaia laik waitnika nani ba umpira takisa bara kwala sin kalwan baman dimisa. Bla tatakra nani, wain dadira nani ba, wibia rum dadira nani ba, diara pain sip atkras, atkuya taim kli atkan wisa rum mana. Naiwa Miskitu luhpia waitna nani ailal, Miskitu luhpia mairin nani ailal naiwa rum dadira takan, ba mihta umpira bla ban sin pruisa. Ba mihta sika Dawan want apia wi ba, yawan ba rum dadira nani kabia. Nara wisa baha nani tilara dimpara. Sins Laka wauhkataya 23, borska 29 wina 35 ba kat aisi kaikamna. Ya pat wahwisa, ya ba inisa, ya unsabanra wini inisa, ya kabia ni bahki man insauhkan kabia ba, ya nakra pauni pali takan kabia ki, baha nani sika wain di swiras ba, wain sat sat abalki daukan trai kaikaia auya ba. Wain ba witin pauni taki bara kaikpara, kap bilara ai mapla latan lakwi bara, wan karmara lalalwi dimi auya bara sakaia. Sakuna snatara piuta baku wan samuya, ai napa sin piuta baku latwan pali wan samisa. Namkra nanira yaka diara aihka pali nani man kaikbia. Kupiam lukankara yaka sin diara tanis nani man aisi kabia. Bara mai munka kabu biarara prawisma baku dahmra wali kama. Man ba but tara dusa bapan ba ta palira aitnikisma baku dahmra wali kama. Bara man wima, ai prukan sa bara latwan kaikras, ai wipan kuna dahra walras kapri. Sakuna yang kli kupi kraubia bara kau ban baha wainka ba pliki kamna. Upla ailal ba baku lukisa. Ya ba latwan wauhwisa ki? Ya ba umpira takisa ki? Baha nani rum diaia laik nani ba sika latwan wauhwi ba. Rum dadira manas nakra playa ba puskan. Rum dadira manas klakan. Rum dadira manas pruki baikan. Rum dadira manas kahwa takan. Rum dadira manas pat pruan sin bara sa. Naiwa wahma painkira kum ai walisma ba, man ba sat dukia daukisma kaka mahka swis. Rum dadira nani ailal naiwa pat pruan. Wahma ailal naiwa, Miskitu luhpia painkira nani ailal naiwa trabil ra diman sa. Rum vicioka saura ba mihta priski brisa, bara ba mihta witin pat kat dimi wan sa. Baku sin Sins Laka sturka kli, sapta 31, borska 4 bara borska 5 ra naku wisa: Bara Lemuel king nani wihki wihta tara nani sin, wain diaia laya tahpla nani sin diaia aitani apia sa. Kan witin nani baha di ba mihta lâ nani ba ai auya tiwaia sip sa. Bara bawikira uplika nani ra laka wapni daukaia ba sin aihka man lakbia. Wain diaia ba upla tara nani lahma apia sa. Wain diaia ba lâ uplika nani dukia apia sa. Wain diaia ba aisa kum dukia apia sa. Wain diaia ba yapti kum dukia apia sa. Wain diaia ba napakan kum dukia apia sa, wihta kum dukia apia sa. Kan baha din taka wina man lâ nani ba sin saura man daukma. Upla manas ai bilara aisisa rum diaia ba saura apia ba, aihka Dawan bilara ulban sa diaia ba pain. Sakuna wal kai latwankira nani, man rum disma kaka wis Dawan sin man ra maiwan tapia takisa. Kan ba daukima taka wina man diara mistik manas daukma, luhpiam mawanra bara maiam mawanra lâ wapni kat sip daukras kama. Waitna ba mahka rum din taim sinska ba normal apia takisa. Ai trauska sin ai luhpia mawanra daikisa, bara tukta baku sam taukisa. Sturi nani aisi ba sin ai swira apu aisisa, ai maia mawanra, ai luhpia mawanra, ai famili mawanra, bara sin ki witin ai swira lukras sa. Ai dapna mawanra, ai sukura mawanra, ai swira lukras ban taukisa. Ba mihta wain diaia laka ba waitna sinskira nani lahma apia sa. Wain diaia laka ba trabil nani bukisa. Bara nara kaiks king tara Asuero, witin wain din blaka wal ai kupia baiwan wal naha sut na daukan. Bara nanara ai kupia krawan taim witin daukaia apia kan daukan nara sari takisa. Waitna ailal ai kupia baiwan taka wal diara ailal dauki letra sari takan taim awar ba pat luan sa. Nara Asuero pat witin pramas takan kli ai ninara laki balaia tanka apia sa. Witin pat daukan ba kli paskaia, witin pat sling ban ba kli paskaia karna pali munisa nara. Bara nanara ai kupia baiwan, kupia baiwanka lahwan, nana luki kaikan taim daukaia apia kan ba pat daukan sa. Ba mihta naiwa latwankira nani, aisa nani ai walisma ba, ta uplika wihta tara nani sin ai walisma ba, man dukiam apia sa diaia laka ba. Man baku dima kaka man trabil ra dimma. Efesus wauhkataya sapta 5, bors kat 18 ra wisa baku: Man nani bla takpara wain wal, sakuna Spirit Hulikira wal aibanghwi bangs. Naiwa bla laka ba ailal pali sa wan tasbaia bilara. Miskitu luhpia ailal naiwa bla laka ba laik pali takan. Wahma nani wina kau almuk nani kat ba naiwa bla ailal pali bara sa bla laka ba. Bara ba mihta umpira sin ailal pali bara sa. Man wahma kum ai walisma kaka, du pali ba sat dukiara kangbras, kau kangbras sma kaka kangpara pali. Kan ba dukia ba mihta sip sa ban raiti kat sin mai bri waia, letra kupiam krauka man pat il pautara kaia sip sma. Nara kaiks, king tara kum mistik tara takan ai, witin wain din ba taka mihta ai kupia baiwan wal prakan taim mistik tara kum takan. Au mairin ba sin mistik takan, kuna witin sin mistik takan. Ester wauhkataya sapta 2, borska 2 wina borska 5 ba kat. Bara king warkka uplika nani naku win: Yamni kabia king maia mairin kaia ba kau waikna kaikras bara wina daukra painkira pranakira sa sin sakaia. Bara king mihta upla nani tawan banira mangkbia, bara mairin wina daukra painkira nani ba brih balbia. Mairin nani watla Susa kan kahbaika pliskara bri bara brih wabia ninkara Hegai king bui kulkanka bri waitnika ba mihtara mangkaia. Witin sika mairin nani pura kakaira ba. Bara Hegai mihta mairka nani bara aisakahkaia dukia nani yabia. Bara ani tiarikara king nakrara aitani pali kaikbia ba sika, kwin mairin Basti watlikara aimakbia. Bara naha aisanka ba king mihta aitani kulkan, bara baku daukan. Susa kan kahbaika pliskara yu waitna kumi bara kan. Ai nina ba Mardokeo maki kan. Witin ba Jair luhpia kan. Simi bara Kis wal kiamka kan, Benjamin kiamka tila wina. King ba baha Basti watlikara mairin wala kum mangkaisa, kwin mairin kaia Basti watlikara. Bara king maia kaia ba baha Basti watlikara aimangkaia ba, mairin tiara kau waitna kangbras nani ba kaia sa. Naiwa pyuara tuktan mairin tiara waitna kangbras sturka ba bila walra wisa mairin tiara señorita nani. Naiwa pyuara yawan wan tasbaia bilara baha kulkanka laka ba tiwan. Mairin tiara lupia kum ai mainka kaiki señorita ban waia 20 mani, 25 mani kat ba uya apu pali sa. 100 ba wina mebi walu kum lika bar kaia sip sa. Tuktan mairin tiara lupia nani ba wan nesanka Miskitu luhpia mairin kiamka nani ba sam 11 mani, 12 mani, 13 mani kan pat luhpa baikisa. Ai maia kum bila kaiki tanka apia. Bara nara wihta tara nani ba lâ kum mangkuya, king maia mairin kaia kaka baku tiarika kaia sa, wina daukra pain mairin painkira kum kaia, king maia mairin kaia kaka. Bara wina daukra painkira kaia. Bara salki muni baha king tawan ailalra wihta tara nani bri ba tasbaia ulra, witin gabament laka alki ba tasbaiara mairin tiara nani bara ba mairin wina daukra pain nani, mawan pain nani ba sut bri balbia, adarka yaban Susa tasbaiara bara salki muni nara waitna kum nina makisa Hegai ba mihtara swibia, bara baha ba mihta mairka nani ba sakahki, wina nani ba pain daukbia, bara ani mairka tiarara king mihta pain kaikuya ba, baha kabia Basti watlikara mangkaia kabia ba. Bara nara waitna kum nina taki aula nina ba Mardokeo. Mardokeo ba witin ba Jair luhpia kan, Simi bara Kis wal kiamka, Benjamin kiamka tila wina. Nara upla nina yumhpa nara sa. Upla nina walhwal sa wiaia sip sa, nara wisa Mardokeo ba Jair luhpia kan, Jair ba Simi luhpia kan, Simi ba Kis luhpia kan, Kis ba Benjamin kiamka kan. Bara na waitnika na, baha waitnika nani ba luhpia kiamka wina kan. Witin ba Benjamin kiamka wina kan. King Saul taika nani tila wina kumka kan Mardokeo ba. Benjamin ba sika Jacob luhpia waitna sirpika, witin Rakel wal brih baikan kan ba. Bara Rakel luhpia waitna plaisnika kan Benjamin ba. Rakel ba Benjamin baiki sika witin pruata ba. Bara naha tuktika waitna ba sika Jacob luhpia plaisnika kan. Bara baha plaisnika luhpia waitna kiamka tila wina kum sa naha waitna Mardokeo ba. Marduka wiaia tanka ba wiaia want sa, baha ba Babilonia nani nesanka bilara makan. Ba bila walara wiaia want sa Marduk. Marduk tanka lika gad nani kum nina sa baha ba. Marduk ba gad nani kum nina sa, Babilonia uplika ai bilara makan. Bara na waitnika na witin ba Benjamin kiamka tila wina king nani taika kum wina kan. Bara witin Susa tasbayara iwisa, bara iwisa naha dukia nani sut takan ba tilara, naha dukia nani sut takan ba tilara, Mardoqueo ba Susa tasbayara iwisa, king tawanka tara kapitalka bara witin bara wark kum brisa, king watla dorka main kaiki waitnika kum. Bamna borska 6 wina borska 10 ba kat naku wisa: Naha waitnika na sika Nabucodonosor, Babilonia kingka ba mihta Jeconias, Juda kingka ba wal alki brihwan kan ba, Jerusalem tasbaika wina. Mardoqueo ba ai lakra kum brikan, ai tahtika luhpia, ai rapika luhpia, mairka ba rau, ai yaptika bara ai aisika wal sut pruan, bara witin mihta tuktika mairin ba ai luhpia mairin baku pakan. Ai nina ba Hadasa, Hadasa maki kan, wibia kaka lika Ester. Witin ba tukta mairin wina daukra painkira pali kan, bara king adarka ba kat tasba aiskara plapi tawan ninkara mairin tiara ailal pali king watla Susa kan kahbaika pliska bara brih balan. Hegai mihtara baha tilara Ester ba sin king watlara briwan kan, bara witin sin mairin nani pura kakaira Hegai mihtara swin. Naha tiarika Ester ba ai nakrara pain pali prana kaiki kan, ba mihta aihni pali sakahkan, bara plun sin kau auhni daukan ba dakaki kan, ninkara bak sakan mairka nani sem kan ba watlara brihwan, watla kau pranakira bara. Baku sin Ester ba ani wina kan sapa lika param takras kan, ai taya nani dukiara sin aisaras kata, kan Mardoqueo mita param takbia wiras kan ba tawan. Yawan nara kaikisa Mardoqueo ba witin ai lakrika mairin kum brisa, ai rapika luhpia mairin wibia. Mardoqueo ba witin Ju waitna kum kan, Babilonia ra brihwan kan ai damika nani ba, bara witin bahara takaskan, witin sin mebi sirpi kan wata sapa. Sakuna baha pyuara King Nabucodonosor briwan taim ba wina naha awarka na kat ba Mardoqueo ba sip sa kaia 115 mani brikaia, bara baku kaka Mardoqueo apia kan, bara Ester ba sin brikaia kan mebi 80 mani nani baku, ban kaka baku apia sa. Mardoqueo aisika nani ba brihwan kan, bara Mardoqueo ba bara baikan kaia sip sa. Mardoqueo kau nara uba almuka apia, Ester sin tiara pali. Wel, ban kaka baha nani uplika ba luhpika kum kan Mardoqueo ba. Sip sa kaia aisika jair ba bruan kaia, bara jair ba bara takaskan taim Mardoqueo baikan kaia, o damika kis pas bruan taim kis ba bara takaskan, bara kis luhpia waitna nani taika wina kum, kis luhpia waitna nani wina takan sa Mardoqueo ba. Bara nara Ester ba tiara pali sa. Wina daukra pain kan. Ester nina ba Babilonia nani uplika ai bilara makan. Baha ba wiaia want sa slilma. Ester tanka ba wiaia want sa slilma. Kuna Ju nani ai bila kat lika Ester nina ba maki kan Hadasa. Hadasa ba wiaia want sa mirto. Hadasa ba wiaia want sa pranakira. Hadasa tanka ba baku wiaia want sa, pranakira. Bara naha mairka na witin tiara lupia pali sa, bara witin ra pakan ba sin primuka kum mihta pakan, rapika luhpia kum. Kuna Mardoqueo ba kau almuk kan, bara witin Ester ba lika kau sirpi pali kan, Mardoqueo mihtara aimakan. Ester ba tukta mairin kum mawan pain kan, wina daukra pain kan, nakra yula pain kan, mairin pranakira pali kan. Mairin kum kikanka pain, lukanka pain, sinskira mairin kan, tiara lupia kan. Bara witin naha waitnika ai primuka ba wibia, ai rapika luhpia waitna Mardoqueo ra ai aisa baku kaikan, kan Ester ba sika rau mairin kum kan. Aisika pruan kan, yaptika sin pruan kan, witin ba rau pali kan, yaura waia apu kan, bara Mardoqueo brihki ai luhpia mairin painkira baku pakan. Bara baha pakan ba taka wina Mardoqueo ba rayaka ra diara aihka nani taki balbia. Nara kaikisa mairin nani tiara nani, señoritas nani ba king watlara briwan, Hegai mihtara swin, bara mairin tiara nani ba tilara Ester ba sin brihwan kan. Nu apia sa Ester ra ba karna muni brihwata sapa, waia apia win banwata sapa, kuna Ester ba sin brihwan. Bara brihwan taim naha mairin nani main kakaira waitna kum Hegai, Hegai ba yunuk waitna kum kan. Yunuk waitna tanka ba lika witin ba waitna karnika ba wina wina sakan kan, bara yunuk nani ba baku dauki kan ba pyuara king nani ba mihta. Waitna karnika ba wina wina saki, bara witin king dukia dadaukra kaia baman swisa. Waitna karnika ba sakan bara mairin nani ra nais takaia apia, witin king dukia dadaukra baku kaia baman dauki kan. Bara naha waitna Hegai na sin witin baku waitnika kan. Waitna aihtakia wal brisa tanka apia. Witin lika king dukia dadaukra kan, king dukia nani wibia mairin nani sapa, dia nani sapa ba, baha nani waitnika satka mihtara swi kan, main kaikaia bara baku waitnika nani ba famili sin apu kan. Luhpa sapa, ai mairka nani sapa apu kan, witin nani lika baku waitnika nani apia kan, solo king dia want ba baman dauki kan, yunuk waitna baku. Naha waitna ba, Hegai ba yunuk waitna kum kan, mairin nani, king mairka nani ba main kaiki kan, naha tiara nani bri balan ba watla tara ba witka ba witin kan. Bara Hegai nakra ra Ester ba pain pali prana kaikan. Hegai nakra ra Ester ba pain pali bara prana kaikan mairin wala nani sut ba wal. Dia muni naha sturka na nara mangkan? Dia muni naha waitnika nakra ra naha mairin tiara lupia nara pain kaikuya? Hadasa ra dia dukia bar kan? Wibia Ester ra dia dukia pain kum bar kan? Ester ba ya kiamka ani wina aula ba, witin upla kumi ra sin wiras kan. Witin baha ba yukukan kan, witin baman nukan kan, Mardoqueo mihta baku smalkan kan, wibia ra witin ba dia nesanka sa. Kan Ester sika Babilonia uplika nani bila sin aisi kan, Aram bila aisi kan. Bara ba mihta witin ai bila ba, ai nesanka kat lika aisi kan kuna, Hibru ba ai nesanka kat lika aisi kan kuna, mahka autra takan taim witin Aram yus muni kan. Bara ba taka mihta Ester ba ai nesanka ba, ai identidadka ba yukukan, witin ansa wina ba upla ra wiras kan. Bara naha tuktika mairin sturka na kaikram taim ba sat kum sa. Witin tiara lupia, tiara pali, bara ai primuka mihtara pawan, ai aisa baku kaikan, bara sin ki latwan kaikan bila sin walan. Mardoqueo naha tuktika mairin pakan na, naha tuktika mairin wina help tara manas brin, hasta ai rayaka sin swakbi sakan. Naiwa upla ailal, upla wala luhpia pakisa ai luhpia baku, manas pakan uplika bara kulkras, latwan kaikras, witin pawaia baman want kan pawi mahka wan. Baha dama, baha almuka mairin ba raisa sapa, witin kwinta daukras raisa pruan sapa. Kumi kumi lika bara sa, witin ra pakan mairka ba, ai yaptika mairin ba, ai aisika waitna ba latwan kaikisa bara dia bri ba wina sin baha uplika wal bara main kaikisa, baha uplika ra Dawan yamni munbia. Ba sat tiarika, ba sat wahmika nani. Witin ra pakan ba ai aisika baku latwan kaikan ba, ai yaptika baku latwan kaikan, ai auya tikras main kaiki bria ba. Dawan sin baha tiarika, baha wahmika ra yamni munbia. Kaiks nara, naha tukta mairin lupia na Mardoqueo mihtara mangkan Dawan mita pakaia, sins laka nani yabaia, smalkaia, nahki iwaia ba, bara baku sin kapital, Susa kapitalka ra bara sa, bara witin nara king watla ra bri auya, bara Ester ba bara wan taim ba wihta tara nani ba sin Ester ra pain kaikan. Ester ba wihta nani ba nakra ra yamni kaika tauisa. Yamni kaikan wihta nani ba nakrara. Kuna makabi walanka kum ba sika Ester ba dia dukia kum dauki kan ki yabni kaikan. Mairin kum daukanka pain kan, aisanka pain kan, mairin kum warkkira kan. Ester ba ai watla bilara wark takaia laik kan. Witin ra pakan waitnika ba, ai aisika baku pakan ba, witin nina makras kan, rispik tara yabi kan, upla nani bara nina makras kan. Ester lika ai watla bila ba klin brikan, mairin kum klin kan, mairin kum warkkira kan, mairin kum simskira kan, diara luki kaiki sturi ba aisi kan, mairin kum diara wantkira mairin apia kan. Naha tiarika wala nani baha king watlara paiwan auya ba mairin tiara sat sat kan, upla sat yapti aisa sat sat pakan uplika nani kan, lalahkira luhpia nani sin bara kan, king maia takaia ba diara pain kan ba mihta, diara tara kan ba mihta, witin king maia takbia dukiara ai luhpia nani ba blikan kan. Bara tiarika nani kum kum ba selp ai kwalka wahbi sin lan apia kan kauhwan taim, kuna Adasa wibia Ester lika witin baku apia kan, selp ai watla bila ba klin brikan, mairin tiara kum rispunsabli kan, ai rayaka main kaiki kan, uplara rispik muni kan, upla mawanra ai daukanka ba pain kan, upla mawanra ai aisanka ba pain kan, ai latwanka laka ba uplara klir mariki kan, ai rispikka ba klir mariki kan, uplara taibi munras kan, witin mainka swin nani bara witin lawi man daukras kan, witin lika tiara kum sat wala kan. Bara ba daukanka painkira ba upla nani wihta tara nani ba ai nakrara pain kaikan. Naiwa tiara manas daukanka aisika sin want apia, yaptika sin want apia. Ba dukiara waitna bribia sin waitnika mihta sin want apia takisa, kan daukanka ba ai nakrara pain kaikras. Mebi tiara kuninkira kum sa, tiara impla plikra kum sa, tiara ai maia kulkras mairka kum sa, waitnara sturi karna saura baman wisa, kaswal baman praki wisa, bara baku tiarka kum ba nahki waitna kum brih iwbia. Ai maia waitna nan tawan taim waitna wala plikisa tiarka nani ba nahki waitna kum brih iwaia sip kabia. Naha tiarka na witin ai mainka kaikan tiarika kum kan. Bara kaisa borska 5 wina yawan aisi kaikaia borska 15 ba kat. Bara Mardokeo ba yu bani mairin nani watla ba mawanra kirbi tauki kan, Ester ba nahki auya sa sapa kaikaia wisi. Bara dia witin ra muni sapa kaikaia dukiara sin. Bara naha tiarika nani ba kati 12 sakahki prana dauki kan, kati 6 ba lika ai wina aiska ba kia pain ba batana laya wal yuki kan, kati 6 wala ba lika isin bara taya swapni daukaia dukia nani ba yuki kan. Bara baku natkara tiarika nani ba yu alkan bara King Asuero mawanra brih wan. Bara baku natkara tiarika nani ba mairin nani watla wina king watlara brih wan. Bara naha tiarika nani ba king mihta brih wabia wisa pyuara dia makabi ba kat yabi kan. Naha mairka tiara nani ba tutni bani king watlara blikan wih bahara yapi kan. Bara yapi lalawan titan ra baha wina taki mairin nani wala watlara wih takaski kan. King uplika kulkanka bri waitnika Saskas mihtara. Witin sika king lilika mairin nani aiwaki kaiki kan. Bara ani tiarika king wal prawi taki wikan nani ba kli king watlara tawi waras kan. Sakuna king mihta winbia kaka lika sip kan kli tawi balaia. Bara Ester, Mardokeo rapika Abigail luhpia mairin ba, witin mihta ai luhpia baku pakan ba, witin ba king mawanra balaia yu aimakan bara diara kumi sin brih waia lukras kan. Sakuna dia Hegai win ba kat brih wan. Bara baha nani Ester ra kaikan nani ba sut witin ra pain pali lukan. Yawan nara kaikisa king mihta brih wan mairka nani ba, baha waitna nani mainka kaira nani mihtara swin nani ba, lâ kum brikan mairka nani bara pain taya nani ba sakahkaia, biasara dingkaia kan mani kum. Wali kaiks latwankira nani, mani kum. Kati 6 ba isin kia sat nani wal taya nani ba pain kia auhni daukaia kan. Kati 6 wala ba taya nani ba batana swapni nani dingki taya nani ba swapni daukaia kan, tawan nani, nakra nani, asmala nani pain sakahkaia kan. Bara king mawanra wabia taim ba tuktika mairin ba taya kia auhni kaia kan. Bara baku baman dauki bara tiara nani ba king mawanra briwi kan, pat tiara siete kum sakan kan, tilara Ester sin sakan, king mawanra waia tiara siete sakan ba tilara Ester sin kum kakan. Tukta mairin nani ba kumi kumira tutni bani king watlara wi kan, titan kat sakan ba likan. Prácticamente king wal yapi lalawi kan, bara ani tuktika mairinra king ba mihta yapi lalawuya bara pain kaikuya taim, laik kaikuya kaka ai maia brikan, apia kan kaka lika witin ban swin kan king lilika mairin baku, sakuna plun yabaia nitka nani ba yabaia. Naha tiarika nani ba tilara ailal kli king mawanra balras kan. King mihta paiwbia kaka lika, paiwras kaka lika balras kan. Bara baha tiara Ester ba sin king mawanra waia awarka ba balan. King mawanra waia awarka ba balan. Bara Ester ra main kaiki waitnika Hegai mihta kupia kraukan dia bahki dimi king mawanra waia ba. Nahki aisakahki waia kan ba. Tiarika wala nani ba makai wina ba sat aihka aisakahki wan bara king ba pain kaikan, pain apia sin kaikan. Wihta tara nani ba mihta Ester ra kupia kraukan king laik dukia ba yus munbia. Kan witin nani ai mihta bak sika mairin nani ailal lui wisa king lamara. Bara ba kaka witin nani baman lika nu sa ani ba pain ba ani ba saura ba. Ester kupia kraukanka ba alkan. Bara witin dia win ba baku daukan. Naiwa tiara nani ailal bara sa, ai wina ba sakahkaia want sa, sakuna kupia kraukanka nani lika alkras. Manas pura tanira sakahkan sa, kuna kupia bila ba inhti sa. Dawan sibrinka apu. Tiara mairin painkira manis bara sa, wina daukra painkira manis bara sa, sakuna upla kulkras. Ai taya nani kulkras, ai almuka nani ra kulkras, ai aisika ai yaptika ra kulkras, ai lakra nani ra kulkanka laka yabras, ai tahti nani ra, ai primuka nani ra kulkanka laka yabras. Nahki baha ba tiara kum mair pain sa wiaia? Nahki tiara kum baha ba ai taya nani ra kulkisa wiaia? Bara nara yawan nani kaikisa nara Ester ba dimi wan king mawanra. Bara king mawanra dimi wan taim wihta tara nani ba sut ba mihta Ester ra pain lukan. Pain kaikan, yamni kaikan, aitani kulkan, ai mawanra balan ba aitani kulkan. Pain ai nakrara kaiki banghwan. Tiara painkira kum bal diman, aisanka painkira kum, daukanka painkira kum, kikanka painkira kum. Ester ba witin natka nani plikras kan king kupia alkaia. Sakuna witin daukan ba dia wibia kaka daukaia ridi taki bal diman. Baku lukanka wal balan. Tiara nani, man naiwa ansara ai walisma ba, man waitna kum briaia bila kaiksma manas ban apia? Waitna kum briaia bila kaiksma, marit mai takbia bila kaiksma. Kuna man dia dauksma, man partikam dia dauksma mairin baku? Man daukaia sma ba bila kaikaia sma. Ridi takaia sma ba waitnika aula ba wal prawaia. Winam ba main takaia sma. Winam ba waitna wala nani ra lin munaia apia sma, kau maiam waitna balras kainara. Baha wina daukra Dawan wina maikan ya ba man main takaia, aiwakaia, bara sin ki pramna daukaia, diara pain nani lan takaia, baha waitnika man bila kaiksma ba balbia taim, man pat diara manas lan sma, kwala sipaia lan sma, plun piakaia lan sma, wamtla bila main kaikaia lan sma, luhpiam main kaikaia lan sma, maiam main kaikaia lan sma, kan man pat lan takram na mihta. Kuna nahki muni man tukta mair lupia kum, maybe man 15 mani baman brisma, maybe man 13 mani, 14 mani baman brisma ba, man diara lan sma wiaia. Nahki man ba maiam kum bila kaiksma wiaia. Man sika uba tuktan diara lan apia sma ba. Kuna naiwa wan tuktanka tiara lupia nani mayoría aihkika ba waitna brisa 13, 14, 15, 16, 18 mani uya waras takan wan tiarika nani naiwa pyuara. Ba mihta waitna brin taim, ai mainka sin kaikras, ai waitnika ra main sin kaiki lan apia. Bara wan luhpia waitna nani sin ai maia brin taim mairin wihka twilki lan apia. Ai aisa watla ra sal blik dingki swisa, aisika ba ba mairka ra plun yabaia, ai aisa watla bila ra ai luhpia baiki yakabisa. Aisika dama ba bara yaptika kuka ba panis takisa. Adasa nahara king mawanra aula na. Ester king mawanra aula na tiara kum pat pawan edad alkan, maybe uba tuktan apia, maybe tiara kum 20 mani wina ai purara kaia sip sa. Tiara kum pat edad pain kum brisa, waitna kum bri ai luhpia baiki iwaia tiarka kum. Kaiks nara rau mairin kum. Primuka mihta pakan tuktika mairin kum. Upla tara nani kupia win takan. Dia muni baku daukan? Dawan ra sibrin brikan na tuktika mairin ba ai almuka ra bila kat wali kan. Tisku yawanka wan taura kaikbia, naha tiara ba Mardokeo dia win ba bila kat wali kan. Baha kaka tukta mairin na Ester ba bila wawalra kan. Basti bila walras kan. Ester ba witin ai primuka wisi kulkras kaia sip kaia kan ai kupia laka diara nani ba daukaia. Kuna bila kat wali kan. Basti lika ai maritka waitna king tara ba bila kat walaia kan ba bila walras kan. Ester lika witin bila kat wali kan ai aisa waitna ai primuka witin ra pakan ba. Nanara primuka apia, aisika sa. Kan paki ba sika aisika. Naha tiara lupia witin upla ra kulkanka tara yabi, upla ra rispik muni, bila wawalra tuktika mairin, ba sat mairka ba ai watla bila briaia aitani sa, ai maia kum brih iwaia aitani sa, kan ai almuka ra bila wali uplika ba Dawan sin yamni munisa. Borska 16 wina borska 18 ba kat naku wisa: Bamna Ester ba brih wan king Asuero watla ra, kati 10 Tebet katka ra. Baha yua ra king ba pat mani sim king aimaki kan. Bara Asuero ba mairin nani aiska tilara, ai rayaka aiska ra Ester ra kau pain kaikan. Ba mihta Ester ba pain pali kulkan, witin ai mawanra mairin tiara wala nani kan ba wal. Baku king kraunka ba lal ra mangkan, bara kwin mairin mangkan Basti ba watlika ra. Bara naha ninkara king ba pata tara kum daukan Ester ra kulkanka yabaia dukiara. Ai warkka uplika nani sut bara ai king lakara wark dadaukra nani sut ba paiwi muni, ai tawanka ra lal mana nani ba sin alahban king ai tasbaia nani aiskara. Bara sin diara nani ba mana luha yabi kan ai kupia brinka ba kat. Yawan nara kaikisa king ba naha tiara brin taim, ai maritka mair baku Basti watlika ra, witin dukiara fiesta kum daukan. Mairin nani sut laik takan kan tila bara na tiara nara kau witin laik takan. Witin nara kau want takan. Ai kupia aiska, ai rayaka aiska wal wisa. Ester ba waitna ailal kupia win takan tanka apia, waitna kumi kupia win munan. Ai daukanka wal. Upla wal nani sin pain kaikan, naha lika tiara pain kum kaikisna. Ester ra upla wala wihta tara wal nani ba mita sin bara king na mita sin naha tiara nara pain kaikaia ba, ba nakra ba ya mita baku daukan? Ya mihta ba kaikanka ba chens munan? Nu sma ya, baha sika Dawan Gâd warkka takanka. Naha wauhkataya ra Dawan nina nani ba takras. Yawan nara kaikisa Dawan upla kupia wal nahki wark takisa. Kan Dawan Gâd sika upla kupia wats takisa. Bara nara Ester kupia ba Dawan wats takan, bara baku sin king Asuero kupia ba wats takan, bara wihta tara wala nani kupia ba sin wats takisa king ba nara. Muihki latwankira nani, laikra nani, Dawan ba upla kupia Dawanka sa. Upla kupia anira lakaia ba witin mihta lakisa, ya kupia karna daukaia ba, ya kupia swapni daukaia ba Gâd mihtara sa. Bara nara yawan kaikisa Dawan Gâd mihta naha uplika tara nani bara nakra bara mangkan naha tiara ra lika pain kaikaia. Naha sut ba ninara Dawan Gâd ba plan kum brisa. Dawan diara kum brisa. Dawan diara kum daukaia want sa. Kan yu nani rayakara tihmu tara kum dimi aula sa. Bara ba mihta naha tiara na Dawan mita ridi daukisa, baha tihmuka tara taim saura kum aula ba alki takaskaia na tiara na baman lika sip sa. Naiwa tiara nani, ansa ansara aulisma ba, mebi man ba rau kum kapram. Mebi man ba rau kum sma, mebi man kau tiara lupia sma. Mebi tamtika mai pakan, o rapiam mai pakan, papikam aisika, o antikam kum mai pakan man ba rau kapram taim. Man baha mai pakan waitnika bara, mai pakan mairka bara pat traus an dingkram. Man pat prak pain kum an yabram. Man pat ayan pain dauki ai man dingkram. Man pat plun auhni painkira an dakakram. Man pat ani prais watla kum maki yabram. Man dia daukram, baha waitnika, baha mairka, ai taimka nani manra mangkan ba, ai lalahka mangkan ba, wamtla makan ba, skul mai dingkan ba, man ba uplikara pana dia daukram? Pawaia baman pawi mahka waram, mai pakan ba mia tiwan. Man nahki pauram ba, ba nani uplikara makabi walram. Baku sin naiwa rau nani manis bar sa, rau sinska ba pain apia baman. Rau lal saura tia, ai mainka kaikras, ai almuka kulkras. Rispik apu. Ya witin ra pakan ba sin auya tiwan. Man nu sma ki baku uplika ba blisin apu. Kuna rau sinskira kumkum bar sa, witin ra pakan mairka bara, pakan waitnika bara uba tara kulkisa. Kwalka atkisa, pata yabisa, watla yabisa, dia brin nitka bri ba yabisa. Baku tiarika, baku wahmika, Dawan sin pura praki yamni munbia. Kan tuktan kum pakaia ba wark tara sa, isi apia sa. Yang lukisna Mardoqueo mapara, na tuktika mairin lupia na pakaia ba karna kan. Taim nani saura ailal wal prawan. Kuna Mardoqueo sia plapras kan. Ai klahklara alki brih main kaikan. Sturi nani smalkan ai luhpia baku. Naha tukta mairin pawi tiara takan taim, kaiks Dawan mihta ansara suni swisuya. King tara, Media Persia aiska anda 27 tawan tara nani, witka tara ai mangki ba purara, king tara ba lamara brisi kahbi swisa Dawan mita lukanka kum wal. Dawan mihta manra mairin mai paskan ba, man ba purara mai buki mai swi dukiara mai paskan. Man ba upla luhpia man bastara baiki isi pruma mai paskras. Naiwa tiara manas naku aisisa. Yang aihka Dawan mihta ai lahtuban. Yang aihka maias pruaia ai lahtuban. Yang aihka yakan naku man taukisi pruaia ai lahtuban. Dawan Gâd upla kumi sin ra, mairin kumi sin ra, waitna kumi sin ra lahtubras maias pruaia. Maias kaia talintka lika yap sa. Mairin briras, waitna briras yakan taukisi ban raitira waia talintka lika Dawan mita yap sa. Baku lika, kuna luhpa bastar baikaia talintka aihka Dawan mita mairin kum sin ra yabras. Tiara nani, man baku patka brisma kaka, man lukpara baha ba Dawan mita maikan baku, o baku mai munan taukisma. Man nu sma ki ya mihta baku mai munan taukisma? Man own selp winamra kunin munisma. Man lukaia sma man mairin kum sma ba, waitna kum wal saura daukaia auma ba krikrira sapa, anuntika biarara sapa. Man luki bas baha daukaisma ba mana kum aibapaia sma. Dia mana aibapaia sma? Manra lui, manra kwihra mai mangkaisa ba waitnika ba. Baman apia kuna, man siknis briaia kama ba wina. Ba mita tiara manis bara sa, maias ban takaskan sin. Kan waitna sat sat luhpia baiki na mihta, waitna wahma pain kum taki bal ai maia briaia win taim baku ba nahki bribia ki. Tiara kumkum ai primuka luhpia baikan sin bara sa. Selp klauna tawi ai taya pali luhpia baikan sin bara ba nahki sip sa ki briaia, wahma painkira kum bal dimi ba tiarika ba. Ai mainka kaikras kan ba. Ai rayaka wats takras kan ba. Nahki sip sa briaia witin ra. Sakuna tiara ba ai mainka kaiki kaka, Dawan mihta baha tiarika ba lulki yakan swibia apia, maias swibia apia, Baha uplika ra Dawan yamni munbia. Adasa ra Dawan yamni munan. Bukan purara nina sin kulkanka tara yaban. Bara nahara pain kaikan. King ba kraun ba sal tiara ba lal ra mangkan. Wala bila walras ya mairka ba swin, nana bila wawalra mairka kum brin. Ester naha king tara Asuero lamara balan pyua wina Asuero kingka laka ba diara manas chins takan. Mairin pain kum waitna kum wal brisuya taim waitnika rayaka ba chins taksa. Mairin sinskira ba ai maia waitna umpira wina sakisa. Mairin sinskira ba ai maia waitna pruai ba wina sin swaki sakisa. Mairin sinskira ba ai maia waitna kauhwan wina sin bukisa. Mairin sinskira ba ai maia waitna yabalra mangkisa. Kuna mairin sinskas nani ba ai maia waitna ra ban sin ikisa. Selp on ai mihta wal sin ikan bara sa. Selp on ai mihta wal sauhkan sin bara sa. Mairin sinskas nani ba ai maia waitna ra puisin dakakisa, sika saura ni dakakisa, waitnika kupia ba ikaia dukiara. Kuna mairin pain ba ai maia waitna kupia ba main kaikisa. Ai maia waitna lukanka ba main kaikisa, ai maia waitna nakra ba main kaikisa, ai maia waitna sinska ba main kaikisa. Ai maia waitna ra latwan yabras, sturi saura nani wiras, sturi pain nani baman wal aisisa. Bara sin ai maia waitna ra umpira daukras, kwala nani ba sin tankira yaban dimisa, rispik tanka kat taukisa. Mairin pain nani ba baku ai maia ra brisa. Man nara kaiks, Ester kwin mairin takan ba wal king kupia lukra ba lilia mita pura luan. Baha lilika pura luan ba taka mihta kais king dia daukan ba, impuesto nani ba sin alahban. Man nahki tawan ba blisin brin luksma ba wal? Waitna kumkum lalah tara aibapi kan, impuesto tara aibapi kan, king ra ailal mana tara aibapi kan, tasba mana aibapi kan, ai diara nani mana aibapi kan, ai luhpia nani mana aibapi kan, ai negocioka nani mana aibapi kan, impuesto tara aibapi kan, bara king ba alahban taim, baha nani uplika ba ai winka pain puhbras kan lukisma? Ai winka pain puhban, Ester ra sin tingki win. Upla pain kum wal king ba marit takan bakbika, na king mairin takan taka wina kaiksi yawan ra dia wan takuya na baman apia, kuna king diara wala sin daukan wisa, ai prisantka nani yaban upla nani ra. King baku ya daukras kan. Kuna kaiks nara king ai prisantka nani yaban, regalo nani yaban. Dia mata baku king kupia ra balan? Kan mairin pain kum brin ba witin kupia ba ris takan, kupia trabil munras kan. Na mairka Ester ba king Asuero ra witin kupia trabil yabras kan. Aima kum kupia trabil yaban, kuna naha trabil wala wal witin rayaka ra takan wal king mawan ra ban dimi wan. Bara baha dukiara yawan pyu wala aisi kaikbia. King ba wal pat nu takan ai maia mairin witin ra ailal klauhwan yabras ba, sturi kum sin saura wiras kan ba, nanara ai mawan ra diman ba sturi kum brikan kaia sa. Bamna borska 19 wina borska 23 ba kat aisi kaikaia nara Mardoqueo diara pain kum daukan. Bara mairin tiara nani king watla piska wala ra laki swin kan yua ra Mardoqueo ba king watla dimaika kat iwi kan. Baku sin Ester ba dia Mardoqueo mihta win kan ba kat bila kat wali dauki kan. Ba mihta sin witin ani pliska wina bara ya kiamka kan ba sin upla ra wiras kan. Dia Mardoqueo win ba kat dauki kan. Witin wal kan pyua ra smalkan ba baku. Baha yua nani ra Mardoqueo ba king watla dimaika kat iwi kan. Bara wihta tara Bigtan bara Teres wal king ba ikaia wisi aisi kaiki kan walan. Bara naha waitnika wal na ai kupia sauhki lawi aisi kan king ba ikaia dukiara. Bara Mardoqueo wali kwin mairin Ester ra win, bara Ester bui king ra win, Mardoqueo win dahra ba. Bara naha dukiara tanka plikan kasak aisisa sapa kaikaia dukiara. Bara baha ba kasak kan. Bara naha waitnika wal sut dusra pami langki ikan, bara naha daukan ba sturka ba king wauhkatayara ulban sa. Yawan nara kaikisa Mardoqueo king rayaka swakbi sakuya. Nara wisa Ester ba Mardoqueo witin ra dia smalkan ba kat bila kat wali dauki kan. Wel, ban kaka Ester ba bila wawalra mairinka kum kan. Witin wal kan taim smalkan ba. Tiara manas, wahma manas bara sa, Ai aisa wal taim sturi ni smalki ba ban walisa. Sakuna ai aisika watla wina takauya taim smalkan nani ba auya lap tiwisa. Bara selp ai libruka paskisa, selp ai yabalka wahbi brisa, ai aisika smalkan yabalka ba ai auya lap tikan. Naiwa tiara wahma nani ai walisma ba, man ra aisikam yaptika mihta mai smalkan laka nani ba amyara brisma ki apia amya tiwan sa? Man kupiamra bara sa ki mai smalkata dukia ba? Apia kaka kupiam wina taki wan sa? Ester lika baku apia kan, tiara kum ai aisika witin ra smalkan ya ba, witin ban brikan ansa ansara wabia sin bri auya kan. Man baha sturka ba aitani kulkisma ki rait pali? Bara Mardoqueo ba wark kum brikan, witin ba sin king watla bilara ofisial kum kan, king watla dorka getka ba main kaiki kan, bara witin ba sin wihta kum kan king watla bara. Witin ba portero kum kan, wibia dur aiwawakra kan. Upla bal dimka saki kaia ba witin ai warkka kan. Witin wark importante kum brikan king watla bara. Bara nara wisa waitna wal nina makisa Bigtan bara Teres wal ba king mapara ai kupia sauhki kan. Bara witin wal aisi kaiki kan nahki muni king ba ikaia. Na waitnika wal na wihta tara kan, king suldaduka kau confianza tara bri waitnika kum, king lamara takaski waitnika kan, baku nani ba sika king ra ikaia sans brisa. Dia tawan king ra ikaia ba nara wan wiras sa. Nu apia sa Basti ra swin ba tawan ikaia luksa sapa? O dia kum tawan dauksa sapa yawan nara Baibil wan wiras sa. Kuna ikaia lukisa king ra, plan kum ai pana wal dauksa. Kuna nara baha aisi kan taim ba Mardoqueo wala tauisa. Mardoqueo kiamara diman, bara witin ai waikatka rayaka ba swakbi sakaia kaka, maisa pakaia kan. Naha na puli tanka apia sa, rait ikaisa. King Asuero ra ikaisa. Sakuna baha sturka walan taim Mardoqueo mita maisa pakan Ester ra, bara Ester mita king ra win, bara king ba sturka ba tanka plikan taim rait kan. Bara waitnika wal sut ba alkan bara ikan. Bara baha king ra swakbi sakan ba Mardoqueo mihta baha favorka tara daukan ba wauhtayara ulbi mangki swin, king wauhkatayara ulbi mangki swin. Baha favorka daukan ba mana Mardoqueo ra diara yabras kan. Kan lakan diara kum yabaia king rayaka swakbi sakan ba mana, kuna Mardoqueo reclamar takras kan, wiras kan yabia. Dia swin ba baku swin. Upla manas ai uplika kum ra diara kum favor kum daukuya taim, maka lalha bila kaiksa, maka aibapbia. Kuna ya mangki ba dakisa. Man favor kum makma kaka favor wala man ra balbia. Sakuna bila kaikpara mangkras sma kaka man dakma. Nara yawan kaikisa dia daukan ba wauhtayara ulbi swin, Mardoqueo mihta king rayaka swakbi sakan ba wauhtayara swin ulbi. Mardoqueo pat ai mana brin kan kaka, Mardoqueo rayaka ba saura taki kan. Ba mihta man diara kum upla kum mita maikras sa wisi, favor kum munrika maikras sa wisi, mapara bupara. Swis, sip sa pyu wala man ra kau pain mai takaia. Mardoqueo na daukan bara wisi maka ai mana dukiara aisaras kan. Sakuna kaisa kaikaia kau taura waka, dia takan naha hilpka king ra daukan ba wal. Ban baku swin apia kaka Mardoqueo rayaka ra blesin balan, Mardoqueo rayaka ra swakbi sakan laka balan. Yawan naiwa nara takaskisa. Dawan yamnika man nani kumi bani wal kabia. Luki bas tiara nani, maiam bila kaiki lan taks, lamla saura pulpara, wihka bila kaiks, upla kuninka wali, kunin ba brih patra dimpara. Man bila aiwakaia lan taks, bara Dawan mihta, man bila kaikisma na mihta, ai yamnika ba man ra maikbia. Kaisa wan pura sunaia, yawan nara takaskbia. Dawan Gâd tara, man luhpiam Jisas Kraist nina ra tingki mai wisna. Naha bila yamni smalkan nani sut na, yas tiara wahma nani, aisa yapti nani, kristian nani ra hilp tara kabia Dawan. Tingki mai wisna man luhpiam painkira Jisas Kraist nina ra. Kumi bani ra hilp kabia Jisas nina ra. Amen. Amen.